Бастыахха маараҕын да диир буоллаҕа дии. Мин хайарыйа бас. Ол хаҕана ынырыктааҕа дьоннор бааллар буоланнар. Бу күрэхтэһиигэ барабыт. Манна маннык туох турар. Бастакы миэстэ турар. Мас тардыы көрө буолан оҥорон таһаарбакка, например, киһи быһыытынан эмиэ Уларыйыы гыннаҕа дии бэйэтин эмиэ. Мин пока тохтоон эрэһикпин диэн буолла. Пока тохтоон эрэһикпин баҕар киссиэм, будущем баҕар киссиэм оҕо диэн буолла. Тыханаарҕыыбын олох. Хантаханабын, хантаханабын кэргэммэр кэпсиибин. Хантаханабын. Онто биир күн буллаҕына Ону кэргэним туох чиэрий? Ону кэргэним туох чиир. Биир күн олох жестко баһаран биспитэ. Мин эрэ уотах буолан, например, да. Мин кэннибэр эмиэ Анырык элбэх киһи баар буоллаҕына, например, дьиэ кэргэнин, тренердэрин, например, бары хайдах эрэ гынан Дима кыйдар диэн. Биһиги көрдөрбөтөхпүнэ, биһиги сахалар көрдөрбөтөхпүнэ, ким көрдөрүөн диэн курдук. Онно Манчаары медале дуу, мир медале дуу дииллэр. Иккиэннэрэ. Тас хайа анныгар олбоххо Дорооболоруҥ! Бүгүҥҥү Манчаары оонньууларыгар анаммыт биэриибитигэр бас тардыһыытыгар Арассыыйа үтүөлээх маастара, аан дойду түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия тоҕус уонна Саха сирин 12 төгүл субурчу кыайыылааҕа Уус Алдан уолана Дмитрий Попов ыалдьыттыыр. Дмитрий, дорообо. Дорообо. Дмитрий, дорообо. Хайа, дьарык хайдах баран иһэр, Манчаарыга бэлэмнэнии хайдах баран иһэр, оннуттан хаһыс төгүлүн кыттаары дьааны бу Манчаарыга? Манчаарыга мин төрдүс төгүлүн бэлэмнэниибит былааннаммытын курдук этэҥҥэ баран иһэр. Чурапчы 10 сыллаахха, оттон 17 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ, сүүрбэ бииргэ Бэрдигэстээххэ. Оннуттан бу. Оттон тыһылларынан баран көрдөххө хайдах этэй хитиилэр уонна ыйааһыннара ханнык ыйааһыннарга этэй? 13 сыллаахха 12 кило диэн баар этэ. Ол онно бастаабытым. 17 сыллаахха 105 кило бастаабытым. 101 бэрдигэстээххэ 105 килоҕа үһүс буолбутум. Онуттан бу эмиэ. Дмитрий Толосунан күүтүүлээх ыалдьыт буоларым буолуо диэн мин сэрэйэбин тоҕо этэргин элбэх маннык туох биэриилэргин кытта элбэх интервьюну биэрбэккин быһалаах дии. Оннук ыҥыра сатыыллар да бэйэм онно муна тахха көстө сатаабаппын арыйда бэйэбин харыстана сатыыр курдукпун бакааттан. Табаар кэнники күрэхтэһэн бүттэхпинэ игин Ону уонна кэпсии диэх курдук баҕар биэрилэргин ыҥырдахтарына тиийэр буоларым буолуо дии саныыбын. Билин маннык. Уопсайынан бу оҕо һааскыттан аҕалыахха дии төрөөбүт үөскээбит сиргин кэпсээ, дьиэ кэргэҥҥин, эйигин уопсайынан бу спортка, мас тардыһыытыгар ким аҕалбытай? Хайдах дьарыктанан саҕалаабыккыный хас сааскыттан? Итиннэ биһиги бастатан туран мин төрөппүттэрбиттэн аҕалыахпын баҕарабын. Аҕам Ийэм биһини физкультураҕа да буоллун, спортка да буоллун алдьархайдаахтык сыһыарбыттар эбит дии саныыбын билигин. Например, аҕам биһини бииргэ төрөөт убайым эмиэ тустууга уонна көҥүл тустууга маастар. Аны биһини детсад сааспытыттан дьарыктыыр этэ. Например, да Ол бу тустар этэбит, боксалаһар этибит, сарсыарда сайыны быһа сарсыарда таххан эрээккэлэр тэрилтэ, например, бычкайга олорон, например, да. Онтон атыҥҥа биһини ханан эрэ хааччахтыыллар этэ. Ханна эрэ билэйдии бараан, ханна эрэ ханна эрэ көрсүһүүгэ бараан, оҕолору кытта диэн. Онтон ханна эрэ Ханна күрэхтэһии буоллун, зал буоллун, спортзал буоллун, футболга ханна эрэ барар буоллаххына, хайыыр буоллаххына, чэ онно баһаалыста диэн. Эн онно тугу баар гынаһар буол, хоть үлэлиир ыт буол, хоть үөрэххин ааҕа барар буол. Мин, короче, баччаҕа барабын да диэтэххинэ, Ол онно ханна бардын оттон мин залга барыахтаахпын деп аачалах баалыста диэн буолааччы. Ол оннук биһини хандары мотивациялааннар бу биһиэхэ хөпөбүт, бу маны биһи төрөппүттэрбит сөбүлүүллэр эбит. Ону өссө миэстэлээн кэллэххинэ үөрэллэрин көтөллөрүн көрдөххүнэ өссө вообще короче мотивация буолар сөптөөх суолунан баран эрэппин дии саныыр былаан дии онтон дьэ нук начальный класска детсадка сылдьаммын тустуунан дьарыктаммытым онтон футбол баскетбол мээчик атах оонньуута гиревой спорт онтон биир биир үтүө күһүн диэххэ дуу Бастакы тренерым Семен Гаврильевич Бурнашов Сырдаахха кэлбитэ бөһүөлэкпитигэр. Онно буллаҕына эмиэ дьикти баҕайытык ол онно хаалан хаалбыттар. Семьянан да курбаахха баран испиттэр. Онно трудовиктыы уонна черчение үөрэтэ баран испиттэр этэ баҕалаах. Оннур онно сыырдаахха тиийиилэригэр ынырык күүстээх ардах түһэр, уонча күнү ардаабыт этэ баҕалаах. Онтон биһиэхэ хаалан хааллар, сыырдаахха чэ бу ардах бүттүн, суол арый да буолбутун кытта барыахпыт диэннэр. Ол суол дьаабы Аха, суол дьаабы. Онно ол онно олордохторуна оскуолабытыгар ровно миэстэлэр көстөн хаалаллар. Трудовик, онно Черчение домоводство инете баалаах. Онтон Семен Гаврильевич онно хаалаллар дьиэ кэргэнин кытта. Уонна дьэ ол онтала билсэн хаалыыбыт. Миигин наар залга сылдьабын бэлиэтии көрбүт баалаах. Эн онно хаас класскыный? Мин онно тохсус класспын иһин баҕалаах. Постоянно киһи аайы залга, залга, залга. Онно көрбүт, онно биир күн этэр эн мастардыаххын баарбаккын да дьарыктаныхха давай короче бачча-бачча чааска хасан кэлээр диир. Сөп, хорошо диибин, астын дьэ кэлэбин, онтон дьэ дьарыктаан киирэн барар. Ол дьарыктыыр эмиэ бу санаатахха дьикти баҕайы эбит. Ол физически эрэ буолбакка туох баар өттүгүнэн барытынан эбит бу билин санаатахха. Биһи, например, ол же тренербытын кытта хаас буолун, кыһыл буоллун, хайын буоллун, күһүн буоллун, ардах буоллун, таһырдьа таххаммыт дьарыктанар этибит. Например, ол санаатахха буһарыы-хатарыы буолар эбит. Кыһын февральга таххаммыт хайыһардатар этэ, например, да. Онтон ол быыһыгар онно-манна конкурстарга кытыннарар этэ. Ону-маны мас оҥоһуктарын оҥорон үс атахтаах остуол оҥотторбута, например, да. Оннук курдук. Ону бу билигин санаатахпына сүрдээҕин махтаныахпын бааран киниэхэ. Уонна биир саамай диэн баар билигин ханнык оннук тренердэр бааллара да суоҕа. Например, бу чугас эҥин баар туох баар күрэхтэһиилэргэ мастарды ыһыах буоллун турнирдар буоллун бэйэтин массыынатынан тиэйдэ даҕаны ол онно баран иһэр этибит баран иһэр этибит баран иһэр туох баар күрэхтэһии кытыннаран иһэр даҕаны бу бу билин санаатахха баҕа санааттан буоллаҕа дии ону кини оннук ити үлэлээбитэ билигин бу баччааҥҥы миэхэ оттон мин сүрэхпэр баар онно ол ол оннук хантан хайдах аҕалаабыппыттан мин например санаан кэллэхпинэ миэхэ ол күүспэр күүс биэрэр диэх курдук. Бастакы отон ханнык улахан күрэхтэһиилэр барбыттарай? Холобура, республика таһымнаах туу бүтүн Бастакы биир өссө түгэни кэпсиэхпин бааран бастакы оҕолорго. Улуус чемпионатыгар хас килоҕа ытыллар, то ли 74, то ли 68 килоҕа оҕолорго иккис миэстэ буолбутум. Ону Иван Степанович Готовцев эмиэ боҕо туора даннайдаах буолуо диэн боҕо будущайдаах диэн бастаабатах оҕону дьарыкка ыҥыраллар. То ли икки нэдиэлэ дуу, үс нэдиэлэ Кэптэнигэ бараммыт дьарыктаммыппыт. Ол онно киниэхэ эмиэ сүрдээҕин махтаныахпын баарабын. Ити эмиэ толчок буолар. Ити эмиэ алдьархайдаах толчок буолар. Эмискэ телефоннаабыт этэ тренербар. Онно мин Димаҕа маннык туох биэриэхпин баарабын диэн. Оттон биһини кытта кэллин, биһини кытта дьарыктаннын, баҕар маастардыһы, баҕар будущайдаах буолуо диэн оннук эмиэ шанс диэбит курдук биэрбитэ. Ол кэнниттэн ол ол сбор кэнниттэн манна Тологыга тебалаах чемпионат республики киирэмин оҕолорго хотторбутум, конечно. Ол кэнниттэн дьэ мастардыы республиканскай күрэхтэһии хайдах буоларын көрөн, оҕолору кытта билсэн, тренердэри кытта билсэн, дьэ аа-дьуо баран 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 баран. Онно наар Иван Степанович туох диэччи эн дааннайдааххын оҕо улаан диэн улаҕана эн дааннайдааххын ол иһин дьарыктан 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 диэбит ол эмиэ короче барыта киирэ хаалбыт онно оҕоҕо ол оннук тыллар ынырыктык маннык влияйдыыллар была дии ол ол онно эмиэ махтаныам онно баар эмиэ наадыйбатаа буолар ээ чүгү хоттордо диир курдук онно онно уже хаалаалыахпын сөп этэ буолла инник барыта по полочкам Үчүгэй бааты хатанан испитим иһинэ. Онтон дьэ студенты киирдэҕин дии ол кэнниттэн? Онтон Оскуолаҕын бүтэрэҕин? Оскуоланы бүтэрэммин үөрэнэ киирэбин. Үөрэнэ киирэн баран манна Модуҥҥа киирэммит дьарыктанабын. Ол хааны мээнэ киллэрбэттэр. Влади хадда эрэ аһаалаан хороон хаччы төлөөн киирэҕин индия курдук. Онно сылдьан биир үтүө күн Саватеев Михаил Петр Николаевичтыын билиһиннэрэр представляйдыыр миэхэ миигин Влади. Билиһиннэрэр. Ол былаана 13 сыллаах категориялаах где-то ол дьике ону представляйдыыр билиһиннэрэр ону Петр Николаевич аха сөп диир, хотя молодец диир, дьарыктана аһарыт диир. Оттон биир үтүө күн Стадима манна олорор кэлэрэ диэтэ. Эн сенин чемпион буолуоххун бараан да диэтэ. Хайдах оннук саха сиригэр Бастыахха маараҕын да диир буоллаҕа дии. Бас ол хаҕана ынырыктааҕа дьоннор бааллар буолан, например, да тоҕуһан киилэҕэ буоллаҕа дии. Олору көрө-көрөбүн мин олох хайдан туоттаах күүстээх дьоннору дии саныыр буолаҕым. Хайда буоһатору уолаары тураллар күрэхтиилэр онно хайда онно хараата бастыахпына диибин. Хайыам буолла. Оччоҕуна чемпион буолуоххун баара буллаҕына сарсын бачча чааска кэлээр диэтим Модуҥҥа. Дөһөп диэтим, оттон тиэмин олох төбөбөр киирбэт буоллаа дьэ. Онно ыраазылан баран чемпион буолаалаха призердаабакка да хайаабакка диэн араас чемпион буолаалаха диэн. Онтон Онтон харсыһын күнүгэр кэллим, онтон аа-дьуо хаҕалаата. Дьэ оҥорбута тестирование оҥорбута физическэй маннык подготовкабын барын бэрэбиэркэлээбитэ. Ол кэнниттэн дьэ дьарыктан аһаалаатахпыт ол кэнниттэн ол Манчаары онтон республика онтон онтон Петр Николаевич биһиэхэ Оттон миэхэ Володя тус бэйэбэр туох оҥорон биэрбитэ бастакы сыал-сорук диэбит курдук. Олох маннык суругунан короче биирдиилээн хоруйа. Бу манна короче бу күрэхтэһиигэ барабыт. Манна маннык туох турар. Бастакы миэстэ диэн турар. Онтон төһө бириэмэ ааһар бу күрэхтэһии буолар, оччо ыйааһыҥҥа эмиэ бастакы миэстэ турар. Аны күрэхтэһии бастакы миэстэ. Оло былааннаан биэрэр дии. Ол ону көрөн хайдах маннык буолуой диигин булаайы. Аны Дима олох олох анаарҕама сатаныаҕа диир. Мин эппиппин барын оҥорон истии балаайа. Онтон дьэ биир күрэхтии бастыын, иккис күрэхтии эс хайдах хайдаа диэн. Эс ама оннук буолар эбит диэн онтон дьэ онтон дьэ оннук дальше баран иһэр буоллаҕа дьэ. Оттон наар, конечно, ол кыйба хоппот этим, ханнар тиэм хотторор этим. Например, ты чемпионат России 14 сыллаахтан 16 сыллаах, 14, 15, 16 сыллаах наар иккис иин буолар этим, иккис үһүс буолар этим. Онно бастыыбыт, антах диэмин иккис буолаҕын, онно бастыыбын иккис буолаҕын. Онтон кэлиэҕэ кэлиэҕэ диэччи наар. Оттон уон бастаабытым бастакыбын чемпионат России. Мин өйдүүбүнэн тоҕон килээги сачын дии. Ити уон дикки дии, уон дикки оннотун эми курдук ман республика бастыгын, онно Россия диэн хотор хаалаан. Итинник кыһыылаах түгэннэр элбэх буолуохтаахтар. Оны ити элбэх дьарыктан таха булла. Онно хаамай-хаамай өйдөөн хаалбыт киирсин ханныгый бу сыллар тухары бу түөрт аан дойду тухары 12 Кыһыл көмүс республика кыһыл көмүһүн тухары. Уонна саамай ити кэнниттэн саамай ыараханнык дии Саамай ыараханнык уоннатан саамай өйдөөн хаалбыт киирсии. Ыарахан киирсиилэр дигинэ элбэх баабылааччылар. Маннык оттон ыарахан киси элбэх, но ити ол бу түгэннэринэн, ол бу күркиилээх, ханнара короче хотторон иһэн кыайааннаах бу сүүрбэ киһилаах чемпионат мира финала дии саныыбын. Таһаамай маннык зрелищный киирсии буолар зрителлэргэ көрөллөрүгэр на самом деле миэхэ так иһигэр сырыттахына олох атын хартыына буоллаа дии бэйэм билэр буоллаа дии иккитэ хубуруччу маһа топпуккут бата түргэн түргэн баатын буолаалар онтон бэйэм таххаҥын например видеон көрдөххүнэ эмиэ эмиэ наһаныыгын Арай манна бу маннык гыммыта эмэтэ олор хаттары хотторо алык балаһыанньалаах эппинин диэбит курдук. Кып-кыра хамсааһыннар, оннук олорооһуннар, хайдах маскын тутааһыннар инин диэбит курдук. Итиннэ атын мин Ити киссини өйдүүбүн хайдах хал биирдии тугун өйдүүбүн холобура онно мында хаҕа эрэ эмиэ киһи барыта көрбүт буолуохтаах ити киссини. Онно это миэхэ этэллэр этэ. Элбэх спортсмен да эппитэ, элбэх тренер да эппитэ итиннэ ити киссигэ Дмитрий Попов таххыбатаа буоллар ким да ити киһини кыайыаҕа эбит диэбиттэр итиннэ. Киһитэ Дмитрий Попов эрэ булан кыайдыбыт диэбит. Оннуттан хаамай кыдьык күүстээх уонна зрелищный киирсии этэ. Оччолорго ким этэй ол утарсааччылары онно ол күрэхтэһиигэ? Килдибек. Атайбек Улуу Килдибек диэн Кыргызстан биир хаамай күүстээх уола диэххэ улаҕа дии. Оттон Итиннэ диэччилэр дьоннор бу эн эрэ буолаҥҥын кыайдын игин диэн тон. Кэпсээнинэн да кэлээччи, ол-бу бассаап таһыруктара кэлээччилэр, эрийэннэр даҕаны эҕэрдэлии таарыйа. Ону мин ону куруутук куруук маннык ол оннук түгэннэргэ туох чыһаныбын. Эс хайдах мин эрэ уотах буолаан, например, да. Мин кэннигэр эмиэ Анарык элбэх киһи баар буоллаҕына, например, дьиэ кэргэнин, тренердэрин, например, бары хайдах гынан Дима кыйдар диэн ол онно уонна бэйэлэрин акылааттарын вложи гынан бараннар сылдьар дьоно буолнайдар буолан, например. Эн ол оннук, например, ыарахан киһигэ Ону ол онтуойун эн төбөҕүттэн ханна да таххан бараах лыахуохтаах, например, да. Мин бэйэм эрэ киссим буотах, бу элбэх киһи миэхэ вложи гыммыта, элбэх киһи миэхэ сыратын уурбута, дьиэ кэргэнинэн хайдах дьарыктанаргын барытын эн тулуйаргы эй ону тулуйалларын, например, эн дьиэҕэр һуоххун постоянно да наар онтуйум барда мас тардыһыы да мас тардыһыы манна короче дьиэҕэр тиийдэххинэ мас тардыһыы бартан короче дьарыктанаҕын эн аһылыгын, например, кэргэним холобур өйдүүр буолан, например, билиҥҥээҥи бу күрэхтэһэ дьон мастардаһа дьон кини ыныттык эмиэ переживайдыыр эмиэ бэйэтэ олох күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэрбэр Эми мииҥкэ бииргэ бэлэмнэһэн киирэн барар диэх кутунар. Аһылыкпын көрөр, бары сөпкө улахтаах, улах кыһырдыбат да хайаабат даҕаны. Настроение туох дьиэһинээҕи атмосфера диэххэ олох плавнай буолуохтаах, бииртэн буолуохтаах диэх курдук. Онно режим да режим. Аха, онно режим да режим. Олох миигин олох тэрбии да гыммат олох баччаханнар бардыы кэллүүт да диэбэт олох. Дьэ итиннэ киирбиччэ дьиэ кэргэн туһунан кэпсээрэ. Кэргэним Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар Елизавета диэн Үөһээ Бүлүү ороһута биир оҕолоохпут кыыс 5 саастаах. Десакка сылдьар диэбит. Кэргэниҥ кими үлэлиирий киминэн? Кэргэним билин чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиир эмиэ. Менеджеринэн үлэлиир. Ыал буолбуккут ыраатта да? Ыал буолбуппут ырааттаҕа дии. Сөп, дьэ буттун бу киирсибит сылларын тухары диэттиҥ дии, бастакы күөнтэн түспэккэ бу куруук наар Бастакы инники кэккэҕэ сылдьаргар төһүү буолар ити дьиэ кэргэним диэтин, күүстээх режим, дисциплина диэн буолла дии. Оттон барытын холобура арай быраҕар эһин маннык олох баран хаалар эбиппиниин диэн спордунан дьарыктанан билэр игин ханаалар ханаалар кэлээччилэр дун оннук буоллаҕына оттон бу салҕыы игин туох мотивациялыырый? Мин итэҕэллээх киһи буоларым баҕалаан таҥараҕа итэҕэйэбин сүрдээҕин барыта кини былаанынан буоларыгар баҕарабын ол иһин куруутун көрдөһө сылдьабын онтон ити 23 сыллаахха чемпионат мира барыахтаах этим аны бэйэм бэйэм хайар ити Түгэҥҥэ күрэхтэһэн бүтүһүкпүн дуу диэн толкуйдар киирэллэр этэ. Этэ манна хаһааҥҥы ылы күрэхтэһиэхпиний диэн. Ону ол дьаһалгар уонна дьиэбин туттан киириэхтээх этим. Оннук хайа эрэ момеҥҥа оттон онно барытыттан халыйбыт да курдук этим, например, да. Мастардыы эн лидер буола сылдьаҕын, например, постоянно олох режим, дисциплина. Короче, барыта олох үрдүкү таһымҥа тута сатыыр дьаамылаайа барытын. Ол онтон хайа момеҥҥа халбаннаан дуу, хайдах дуу сынньаныахпын наада диэн тохтуурга санаммытым. Тренерим ылбын кытта эмиэ алдьархайдаах маннык түгэннэр бааллар. Ити арай биир киэһэ телефон телефоннаатым. Петр Николаевич мин быйыл маннык диэн быһаарынным, дьиэ кэргэммин кытта маннык диэн быһаарынныбыт диэн буолла. Мин пока тохтоон эрэ диэн буолла. Пока тохтоон эрэ баар киссиэм, будущем баар киссиэм диэн буолла. Ону толкуйдаата аҕай бүгүн да онно эттэ. Тима, эн мнениеҕа мин сыаналыыбын диэтэ. Эн быһаарыммытын курдук буоллун. Онно сөпсөһөбүн диэтэ. Мин олох олох атын буолуо дии санаатаҕым. Хайдах буоллун, хайдах бачча миигэ бараары дьэн, хайдах оннук хайдах бардын быраҕан биһээри гынаҕын да диэн. Биирэ буолуо дии санаатым. Мөҕөллөрүм буолуо дии санаатым. Ол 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 оннук буолуо дии санаатым. Ото мин санаабар кинини подведи гынар курдук балаалааммыллар диэн. Ол оннук санаатым онтон олох атын эппиэт кэллэҕэ дии. Ону мин санаатым. Ону эмиэ эмиэ хайдах хайдах дии хайдах оннук холкубаатык ааһаллар диэн буолла. Дьонну кырыттым бэйэбэр биирдэ эмэтэ кэлэммин Одуҥҥа сүүрэбин, дьарыктанабын диэбит курдук. Онтон биирдэ бары баар буолан хааллыбыт залга. Эрчим Баппаҕай, мин, уонна Петр Николаевич. Ону Петр Николаевич эттэ. Тэ Дима, кыһыҥҥыттан аргуй аҕай саҕалаабаппыт да диэтэ. Ону мин ээ һох Петр Николаевич, пока һох, пока һох диэтим. Аа, сөп, хорошо диэтэ. Онтон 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 эмиэ короче инник хаста да буолбут инник хаалаабаппыт да хаалаабаппыт. Ыйытан көрө сылдьар диэһин биир. Аа дьэ маннык бу кырахтыһыны көрдүн дуо, бу кырахтыһы хайдаахса. Маны туох дьэн хыаналыым, бу киисини көрдүн дуо, бу киисигэ эн хайдах гынан этэй диэбит курдук наар маннык олох мас тардыһыттан Тэйиппэт дии. Оннук бу санаатахха тэйиппэккэ сылдьыбыт вообще. Наар онну влияниелыы сылдьыбыт. Онтон ону кытта ол ядрону Быраҕар этим дии. талкайдыыр анньыы диэн буолар. Э, анньыы диэн. Анньыы диэн буолар. Ол онно дьарыктанабын, дьарыкпар тиийэр. Ол онно эмиэ мастардыһаннын кэпсиир. Биир күн Триумфка сылдьан чемпионат мира сылын аайы буолар эбит диэн. Ол хаҕана сонун кэлбитэ. Билин хаалыырбыт эбитэ буоллар ровно тиийиэхпит этэ диэн оннук этэн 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 хайда эрэ ээх иккэрдигэр хуох иккэрдигэр оҥорор. Онтон толкуйдуун кырдьык билиим бачча бу күрэхтэһэ дьон илиим атаҕым баар диэ курдукта. Һин мас тардыһар ол бу навыгым баар сүтэ илик курдук. Онтон дьиэбэр тиийдим олох ынырыктык санаарҕыыбын олох хайдах хайдах кэргэммэр кэпсиибин Онто биир күн буллаҕына Ону кэргэним туох диирий? Ону кэргэним туох диир. Биир күн олох жестко баһааран биспитэ. Маннык диэбитэ. Эн это короче следи гына сылдьар булаайа олох. Туруккун көрөһөн дьон Наар маны ханааркы дьэ эн олох хаддар буолбуккун сам не в себе диир буллаа дьэ эн бу туох даҕаны маннык сияйдаабаккын даҕаны. Энергиян да суох буолбут, тугун да суох буолбут. Олох уостан хаалаары гыммыккын. Умуллан Дьарыктан баран диэбитэ. Эрэйденимэ, сору-моҕу көрүмэ, уһуну киэнин толкуйдаабаккаан бараҥҥын дьарыктан диэбитэ. Иһиттим эрэ, иһиппэтим эрэ диэ курдук. Улаата баҕара сылдьыбыт эбит буоллаҕын дии. Иһиттим эрэ, иһиппэтим эрэ диэ курдук тренербар таҕыстым. Дьиэтигэр тиийэ сылдьыбытым. Онно олорон да кэпсэппиппит. Дьэ, хаалыахха диэн буолбута. Онтон хаалаан ол хаҥа дьиккэнтэн чемпионат республики, онно чемпионат России, это биир сыл хааллаҕа диэн Чубааты бардын кайталаан таҥара махтал этэҥҥэ бартаатынан иһэргэ. Ол хас кэм тохтуһуйдьубуккун идеята? Ити буллаҕына 23 сыл баччаларыттан, например, сааһыттан саҥа дьылга ылла диэбит курдук. Сылы кыайбат. Оттон Сылаҥар курдук дии. Оттон сылаҥартан арый даҕаны уһун диэбит курдук. Дьоттон бу Дмитрий Попов маннык көрдөрүүлэр элбэх дьарыктан кэлэллэрэ биллэр. Оннуттан дьарыгын хайдах ааһарыахсынан бу көрөөччүлэр бүтэр хайдах маннык Чемпион хайдах дьарыктанарый Чемпион хайдах дьарыктанарый осанын күннээҕи эрэ дьарык буолбакка осанын бу циклларынан дарааран көрдөххө хайдах буоларый? Итиннэ биһиги дьарыгы оҥоробут эрэ буоллаҕа дии. Онтон тренербыт буоллаҕына барытын толкуйдуур, барытын суоттуур, биһиэхэ барытын суругунан биэрэн иһэр биэрэн иһэр. Биһи атыны тугу да толкуйдаабаппытын. Оннук биһиэхэ да тандем диэ курдук оннук баран иһэр. Биһи ол былааммытыттан аһары да баран дьарыктаммаппыт, аҕыйах адам оҥоруохтаахпыт диэбит. Ол иһин Петр Николаевич биһиэхэ скульптор курдук буолаа Ол иһин ол иһин кини барыта толкуйунан, кини былаанынан, кини туораһаҕаны киллэриитинэн барыта. Оннуттан сылы быһа тохтолоох дьарыктанабыт биһи. Төгүрүк ылдыы хайын эмиэ тохтобоккун. Сайыҥҥы сайыҥҥы кэмҥэ эмиэ холобура ол онну ити баар эдэрдэргэ баар толкуйдууларыгар баар туһалаах буолуо диэн этэбин. Например, биир нэдиэлэ баар дии. Биир нэдиэлэҕэ эн үс күн дьарыктанар буллаххына биир ыйга хас күн эн дьарыктаах буолаҕын, например. Үс күн даҕаны түөккэ төгүллэтэ хаһай. 12 дьарыктар. 12 дьарык. Ол онтойгун биир сылга төгүллээн биһэҕин, например. 12-ни 12 хаай 200 200 200 хаай. Тени хоттуохтан аны короче онтон эн арай биир нэдиэлэҕэ аҕайахтыы-аҕайахтыы да буолар онно сөпкө алта күн сырыт. Ол онтугун биир ыйга уоттаа. Ол онтугун булаҕына биир сылга уоттаа. Ол короче бу биир сыллааҕына бу биир сыллааҕына эн булаҕына 5 сылга уоттугун. Олох маннык буолаллар, например. Онно дьон санаатыгар бу биһиги эмиэ дьарыктанабыт, постоянно круглогодичный залга сылдьар курдукпут, бары бу да киһи сылдьар, мин да сылдьабын дииллэр. Уонна тоҕо миэхэ ситиһии бытааннык тиийэн кэлэрий дии санааччылар бааллар. Ол иһин постоянство эмиэ баар буолуохтаах. Төһө да эйиэхэ ыарахан буоллун, хайдах да буоллун, ардах да түстүн, хаар да түстүн, тугун эрэ тугун эрэ хатамматах да буолан биир оҥороргун оҥоруохтааххын. Ол онтуйун эмиэхэ эйиэхэ күрэхтэһиигэ тиийэн эмиэ күүс-уох. биэрэр. Мин оҥоруохтаахпын барытын оҥорбутум диэҥҥин. Уонна уонна билиэм мин манна бу помоска таххаммын тугу сатыырбын барытын көрдөрүөхтээхпин диэн. Онтон эн манна кэннигэр ханна эрэ дьарыктамматах буол, ханна эрэ биир нэдиэлэ ханна эрэ баран сүрэҕэлдьээҥҥин, хайааҥҥын дьэ дьарыктамматах буол, ханна эрэ хаалларан биспит буол, ээ чэ манна даҕаны ол оҥорботохпуна даҕаны иһин диэн биспит буол, ол эйиэхэ манна олоро сылдьар иһин биир. Ол ханаан эйиэхэ күрэхтэһиигэ тиийэн, например, подведи гынан биһэн сөп. Дьэ, оттон ити мастардыыга күүс эрэ буолбатах дии, күүс эрэ наада буолбатах, техника эмиэ наада дии. Онуттан ити эн ханнык техниканы туттаҕын туттаҕыный уонна ити техникаҕын хайдах дьарыктыгыный? Төнне бастатан туран мин этиэхпин баҕарабын мастардыһык биир кэмҥэ биир бириэмэҕэ хас даҕаны действиени оҥоруохтаах. Ол аата тардаҕын, либо стойкаҕа таххаҕын, либо хамсыыгын, ол бириэмэҕэр илиитигэр үлэлиигин диэбит курдук оннук короче барыта Одновременно. Бииргэ хамнаныы буолуохтаах. Ол ону сатыахтаахтар диэн мастардыһыга мастардыһыктар. Оттон билин профессионально дьарыктана сылдьааччылар бары билэллэр. Больше эдэрдэргэ сүбэ диэбит курдук. Онтон биһиги биһиги техниканы дьарыктыырбыт диэн эмиэ сүбэлэһэн буолааччы. Тренербыт биһини хаһан даҕаны именно олох маннык буолуохтаах диэбэт. Толкуйдата үөрэтэн бу манна хайдах гыныахха сөбүй диир. Билэрэ буолуо баар бэйэтэ. Ол гынан маны хайдах гыныахха сөбүй диир. Игин араас Игин араас приемнар, сыһыах-алты туттуулар суох буолалларын гына уонна игин араас моменнары биэрэр, например, да видео бараҕын манна хайдах гыныахха сөбүй диэн манна хайдах гыммыта эбитэ буоллар бу киһи кыайыан сөп этэй диэн. Аны нуучча Олорун аата манна Модуҥа кэлэбит, Эрчимниин олоробут уонна дьону толкуйдуубут, например. Бу киһи маннык балаһыанньа тиийбит, онно короче маннык бараалла короче хоттордо диэн буолар. Арай бу киһи маннык атаҕын чуут арый маннык гыммыт оҕолор баар манна эргийиэ оҕото диэбит курдук. Инник биһини толкуйдатар тренербит оннуттан ол иһинэн помоска таххаҥҥын короче мен толкуйдуур булаам булаа дьэ. Өйгүтүн билэтэ эрчийэ сылдьар буллаа дии. Эссе биири кэпсиин да. Ана Петр Николаевич баһанаатахха урут бул эт наһаа да урут буолбатар аҕай хал баллаҕа бес где-то 5-6 ый лааҕыта буолуо. Ынырыктык биһини хайыыр этэ. Кинигэ аахтарар этэ. Бүтэй Бүлүүнүн почти барын Аахтарбыта дии. Ааҕан уонна манна кэлэммит нэдиэлэ аайы пересказтыыбыт. Бииргэ олоробут аны тээн кэпсээн манна туох түгэн буолбутай бу таҕанча ханна тиийбитэй тугу гыммытай эһээтэ хайдах буолбутай онно барытын кэпсиигин барытын кэпсээн бүттүүт уонна түгэннэргитин хаамай өйдөөн хаалбыт түгэннэргитин маннык уруһуйдаан аҕалар этэ ол онтон хаамай өйдөөн ну короче Хайра кыргыһыы уолаһатарын, например, хайра маннык түгэннэри. Аны аныргын токуйдугум булай тох-тох буолбута дьигин онно та хатыргынан барытын оҥорон түргэн түгэн бу момент бу бар, бу момент бу бар диир курдук. Тренер. Методиката бу бээтин эмиэ. Оннук ынырыктаахай методика бит били аны эйигин воображениеҕын эмиэ бартын уһугуннарар эбит. Үлэлэтэр эйигин физически быччыҥын эрэ хачайдаабат булаа дьэ. Ол ол таһынан өссө спектакльлэргэ бу короче афишаҕа таххар туора бу манна баран диир манна хайаан да көрөн диир Аны милицияммыт аны оҕолорун аты көрөбүт. О буолар онтон дьэ онтон дьэ буолар буолар хаһан эрэ бириэмэ аһар ол онно хайдах атай дьэ хайдаҕый тугу тугу көрдүгүт тугу өйдөөтүгүт бу киһи хайдах дии санаатыгыт диэн аны аны биһи олорон аата э бу киһи хайда эрэ киһи эбит диэн кэпсиигин а на самом деле эргитэн аҕалан бу киһи сөпкө гыммыт иһин булааларна да оннук онтон кини толкуйдаабытынан толкуйдаатаххына кырдьык ол оннук курдук буолан тренербитигэр махтанабыт биһин оттон бу спортсмен эрэ буолан мас тардыһык эрэ буолан оҥорон таһаарбакка например киһи быһыытынан эмиэ уларыйыы гыннаҕа дьэбэһэтин эмиэ Өй-санаа культура өттүтүнэн байытар буллаа дии. Этикет, спортсмен этикета индиэн бартын үөрэтэ Ону эмиэ постоянно биһиэхэ маннык кэпсии сылдьар дьиннээх спортсмен лидер хайдах буолуохтааҕын, хайдах тутта-хапта сылдьыахтааҕын. Потому что биһи республиканы представлять дии бардахпына хайдах биһи онтох тиэмэ көрдөрүөхтээхпит бэйэбитин сахалары хайдах көрүөхтээхтэрий диэн. Уонна ол аан дойдуга бардахына бу Россия бу мадьыналара хайдахтарын эмиэ көрдөрүөхтээхпитин эмиэ постоянно маннык үөрэтэр дии үөрэтэ сылдьар өйдөтө сылдьар санаата сылдьар ити баҕар туораттан көрдөхтөрүнэ бу ким Дима бэйэтэ маннык короче маннык сылдьар холку дисциплинированный дии саныыллара буолуо на самом деле итинник тренерым дьиэ кэргэним мин влияниета ынырыга буолунай буоллаҕа дии. Ону ол иһин этиэхпин баарын ол барыта мин эрэ буотах, бэйэм эрэ буотах диэхпин баарабын. Эталон диэххэ дуу. Ол оннукка тардыһыы баар буолуохтаах. Например, бу аныгы мас тардыһыы мадьыны мас рейслер хайдах буолуохтааҕа диэн. Аны билиҥҥи кэмҥэ биһиги көрдөрбөтөхпүнэ, биһиги сахалар көрдөрбөтөхпүнэ ким көрдөрүөн диир курдук Омуктар кэлэннэр, например, көрдөрүөхтэринэ биһиги бэйэбит бу көрүҥмүтүн представляйдыы сылдьар дьон ону барытын көрдөрүөхтээх буолабыт. Онтон эһи чөмпүйүөн буоларгыт быһыытынан бары өттүнэн бу холобур буолар дьон буоллаххыт эһини элбэх киһи көрөр, үтүктэр дии холобур оҥостор. Онон күндүк сөпкө хамсана сылдьар эбиккит. Сөп салгыы. Уопсайынан эн эчэйии ылбат туһугар игин хайдах гыныахха наадыный дьэ уонна аһылыгын туһунан холобура күрэхтэһиилэргэ барар буоллаххына аһылыккын ынча бараҕын иин дуу хайдах аһыыгыный сиигий уопсайа Ити боппуруоска оннук эппиэттиэм этэ. Биһигини ол өттүтүгэр аһылык буоллун, медицина өттүтүгэр Центр спортивной подготовки Триумфка махтаныахпытын баҕарабыт эмиэ. Оттон мин бэйэм ааппыттан эмиэ сүрдээҕин улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһигини онно аһылык өттүтүгэр үөрэтэллэр, такайаллар, хайдах сөпкө аһыахтааххын постоянно олох бу сотору-сотору лекция оҕото буолар, сотору-сотору. үөрэтэллэр. Манна иһигит, манна иһэбэккит, бу күрэхтэһиин иннинэ манна маннык аһыыгыт, маннык аһыыгыт, маннык аһыыгыт диэннэр. Ону сорохтор тутуһаллара буолуо, сорохтор тутуспаттара буолуо диэбит курдук. Ону сөбүлүүллэрин барытын тутуһа сатыахтааххын буоллаҕа дии. Ону ол эмиэ сүрдээх биһиэхэ көмө буолар. Онно эчэйии дьэ. Эчэйии профессиональнай спортка хаһан баҕарар баар. Итиннэ ити эчэйбэт туһугар аһылыгын уонна дисциплинан сөптөөх дьарыгын эрэ баһаара. Онтон һин биир эчэйдэххинэ даҕаны быраастарбыт биһини эмтииллэр, көрөллөр, харайаллар. Түргэн кэмҥэ маннык барытын по максимуму бүөбэйдииллэр биһини триумфка. Ону чөргүтүөр түһэрэллэр Чөргүтүөр түһэрэллэр. Чэ, оттон ити биһи бары көрөбүт, күрэхтэһиигэ таххан бараҥҥын оттон эти айыыларгыттан көрдөһөҕүн, оннуттан ритуаллааххын да туох эмит күрэхтэһии иннигэр бу Ол сыанан туох билиһиргин аһатаан, хайаан туох ритуаллааххыный? Итэҕэллээххиний? Итэҕэллээх киһи буоларым быһыытынан таҥараҕа итэҕэйэр киһи буоларым быһыытынан постоянно көрдөһөр дьабын. Барыта иһин биир биһиги эрэ былааннаабыппытынан буолбат, барыта иһин биир Таҥара былаанынан кини салайыытынан буолар. Кыай да буоллун, хотторуу да буоллун, самое главное эн эрэ былааҥҥынан бу буоллун диэн көрдөһөбүн уонна кыайыы да буоллун, хотторуу да буоллун махтанабын. Эн биир ылынабын диэн да? Эн биир ылыныахтаах киһи. Түбэһиттэн анаммыт диэн өйдүүр буоллаан дии бэйэн итэҕэлгинэн. Отун Дмитрий дьэ бу сүрүн утарылаһааччыларын кимнээхтэрий бу сылларга устата? Ата мин көрөбүнэн туох урут тоҕоон килэ постоянно Павел Черноградскай кытта утарсааччы киирсээччи кыл мүччү кэм бэбээтин кытта киирсээччи ити туһунан Итиннэ буллаҕына тоҕуһун килэҕэ чемпионат республики кыайааччыбын, бастааччыбын. Онтон чемпионат России тиэммин хотторон хаалааччыбын. 16 сыллаахха онно бэйэм ыйааһыным номнуо уже 100 курдук буолар этэ. Ону чемпионат республики манна уонча киилэни түһэрэбин. Онтон аҕыйах биир ыйынан диэбит курдук да биир ыйынан аҕыйаҕынан чемпионат России барабыт. Ол онно где-то тэһин киилэни түһэрэбин эмиэ. Ол онно тиэн ол травмалан хаалабын бицепс бедра диэн улахан быстан хаалар. Ол онтон алтан тренербин кытта дискуссия оҥоробут. Хайдах гынабыт дальше тоҕооҥҥо хаалабыт дуу түһэрэ-түһэрэ эбэтэр үөһээ барабыт дуу диэн. Онтон үөһээ барыахха диэн быһаарынабыт. Онтон уһаттаалаахха 105 килоҕа бастыыбын. Чемпионат республики, чемпионат России бастыыбын. Ол оннук же бара турдаҕа дии. Ол ол быһаарыы саамай сөптөөх быһаарыы буолбут диэн билин саныыбын. Ити трамба эмиэ трамба тахсан буллаа дии. Онно ити үчүгэй куһаҕаннаах диэн. Оттоннук аһаа Эбиттибэт мен итинник түгэннэргэ киһи барытыгар махтана сылдьыахтаах. Ото ити оннук буолла, онтон бу билигин кэлиҥҥи сылларга ити Кыргызстан бөҕө чемпионат мира хамай улахан утарсыыны оҥоро буолла. Ти кини туһунан эмиэ. Ити кини эрэ буолбакка уонна да атыттар тустарынан эмиэ кимнээх буоллар үчүгэй үстээх утарсыы биэрэ дьон уолаттар. А так урут уруккуттан бииргэ киирсэн кэлбит дьоннор эми Атайбек улуу Килтибек диэн Онно Узбекистан бөҕө Сергей Трофименко диэн уонна курдук ааттаан ааттаамын ааттарын барын ханаан кэллэхпинэ ини элбэх киинэ Ото ити туохха абсолютнайга кисибитин дии быйыл туохха чемпионат мира абсолютка онно бэйэбит ылбытыгар Евгений Поповка хоттобутун дии. Онно итиннэ биһиги бары күпүппүт дьиҥнэти атын уолаттары кытта көрсөрө буолуу диэммит. Ону ити абсолютнайга туох диэн сыллаах киирбиккиний уонна хайдах этэй? Итиннэ булаана абсолютный чемпионат России буолбута. Абсолютный весовой категории диэҥҥэ Красноярскайга бараммыт күрэхтэспиппит. Женяны иккис миэстэ буолбута, мин үһүс миэстэ буолбутум. Онно чемпионат мира эмиэ путевкалаах буолбуппут. Үс киһи биэрэр. Үс киһини киллэрбиттэрэ, онно тэҥинэн ити бэйэбит ыйааммытыгар уонна сарсыҥҥытыгар абсолюткаҕа күрэхтэспиппит. Онно Онно киирсэргэ ыйааһын элбэҕи баһарар буоллаҕа дии. Бэйэн биир мастардаһы буолан билэҕин. Хайдах противовес барарын хайдах маннык биомеханика диэн буолар да. Тэн биир Ол баты Уйаҕын ырайыта ынырык этэ. Онтоннуга. Онтонно Женя Попов бэйэтэ даҕаны туруга сүрдээх үчүгэй туруктаах тиийбитэ көстөр этэ. Именно ол абсолюткаҕа сыаллаах-соруктаах тиийбитэ биллэ көстөр этэ. Дыгыҥҥа кытта дьутун дии. Ити хас сыллаах Ити буоллаҕына хайдах этэй? Ити буоллаҕына Дыгыҥҥа 14 5-16 сыллардаахха кыттыбытым, онтон 17-18 19 сыллардаахха Чурапчыга тоҕус томторго. Ити алта сыл, сэттэ сыл кэриҥэ многоборьены кытта маннык бииргэ холбуур этибит. Многоборьены кытта мас тардыһыны иһин бииргэ ситимнии сылдьар иһин чэпчэки буотах буолаа судургу буотах ол иһин мас тардыһынан барыахха диэммит быһаарыммыппыт. Дмитрий, эн санааҕар мас тардыһыыта дьэ бу хаһан олимпийскай көрүҥ буолуой уонна ол туһугар туох эбии үлэ барыан нааданый? Ити мин бу мас тардыһа киһи быһыытынан түргэнник тиийэригэр баҕараммын иһин биир. Баһаатар икки атахпар хаама сырыттахпына Олимпиада буоллаҕына оҕону тиийэн илэ харахпынан көрбүт киһи ду диэн былааннаахпын эбэтэр Түргэнник киирэрэ буоллар киирсэр да былааннаахпын диигин да. Оттон ол инде кэмэ мечталар бааллар. Киһи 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 дьарыктана сырыттаҕына бэйэтин көрүнэ сырыттаҕына иһин биир. Оттон Премьердэр бааллар диэтэ. Аҕа саастаах оҕонньорбут билиҥҥи мастардыы сылдьаллар. Биһиннэрин аастылар алта уоннаах оҕонньорбут мастардыы сылдьаллар. Ол оннук бириэмэбитигэр тиийэрэ буоллар хаатараттан. Телевизорынан эбэтэр бэйэтигэр күрэхтэһиигэ олороммут көрөрбүт буолар бэрт буолуо этэ. Бу спортан уратытын бултуургун уонна тимири эллииргин сөбүлүүргүн аахпытым. Туох дьарыктааххыный? Итиннэ итиннэ иллэҥ кэмҥэр бултуурбун сөбүлүүбүн. Бу дьарыктамматым эбитэ буоллар постоянно булка сылдьыам этэ дии саныыбын, бултуом этэ дии саныыбын. Оннотон олохпор биир хаамай эмиэ маннык суолталаах миэхэ буолар саха быһаҕа. Бииргэ төрөөбүт убайым уһанар, быһах оҥорор. Аҕам бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ Уһанар дии. Уус эмиэ уһаммыта олох ыраатта. Ол иһин кинилэр уһаналларын көрөн бу сиикэй тимир хайдах уһаарыллан таххарай, хайдах быһах буоларый биирдэ эмэтэ возможность баар буоллаҕына мастерскойдаах дьоҥҥо тиийэҥҥит бэйэҕит көрүөххүтүн сөп. Алдьархайдаах Киһи кутугар-сүрүгэр маны иҥэр процесс. Бу биир тимиртэн аҕалаан барыта уһаарыллан маннык үчүгэй быһахтаххара. Уонна ол быһах хас эмэтэ уонунан сыл сулууспалаан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ол оннук санааттан, ол онно арыйда сыстыгас буолан саха быһаҕын атыылыыбын, кыра маһыннардаахпын диэн курдук. Ол ол миэхэ больше маннык туох курдук хобби сөбүлүүр маннык Дьарыгым буолар буолла. Дьарыгым диэ курдук. Блиц просто бут этии диттэ. Дьэ мин ыйытылыһым. Түргэн ыйытык. Түргэн ыйытыктар. Түргэн эппиэт. Түргэн эппиэт. Наһаа өр толкуйдуо суохтааххын. Дьэ бастакы боппуруоспут маннык. Арай эн Манчаары чемпиону буотаххын, мир буотаххын хэп. Онно Манчаары медале дуу, мир медале дуу дииллэр. Иккиэннэрэ. Иккиэннэрэ да. Чэ, иккис вопрос. Күрэхтэһиигэ саамай өйдөөн хаалбыт көрүдьүөс түгэниҥ? Күлүүлээх диэххэ сөп. Инне, короче, биир түгэн бар. Намры уһуннук кэпсиэхпин сөп. Оту кэпсээ. Биирдэ манна Модуҥҥа чемпионат республики буолла. Анар эчэ анар куһуннун бэлэмнэнним, киэһэ бэлэмнэнним, кэлбин бардын уурдум, олохпун сүрдүк аһылыкпын, бу маны бардын бэлэмнээтим. Арай манна хасса дайнаан кэллим, арай таҥнан иһэбин, арай көрөбүн, маскым суох. Хайда хайда диэн буолла. Хайда маннык буола хаһан да буолар их буолла дьэ. Кэргэммэр эрэ дьон это аны уханнойдоргейм буолар битте көрөх киһибит. Эриддем турда хата телефон ылла Секретарь инне ханнара хаалбыт дедин аскым хаалбыт секретарь диэн буолар. Аат буллум диэтэ хаатыскы хайата таксига каастаата. Ровно хаһан маастанан бүтэммин хаһан таныахпын олох бу тиийэн кэлэтирген маатык. Онно хандара ол күн ол Ол онтон хаҕалаан барыта үчүгэй баатык хатанан барыта аһаа ылбыта. Онтон дьиэбэр тиийэбин кэргэним хайдах буолаайдаҕын диир. Хайдах ханнык туохун хааллараайдаҕын дии булан аскын. Арай мин тураммын тиксэттэрбэтэҕим этэ буоллар хайдах буолар этэ дии Билбэтим хайдах буолуохпун диэн. Тэнник ити биир түгэн буолаа дьэ. Семьяны кытта уонна Манна бу мастардыһыытын кытта диэ курдук. А так инник элбэх элбэх кэпсээн буолдахха аннары элбэх. Кырдьык ол кэргэнин турбата наскыта ото наскылаах хайаан даҕаны киирсиэхтээх диэн батта. Аттан булук наада ол. Ол хандар аны кыһын им булаайа халыҥ наскылаах. Халыҥ наскылаах такаа фулаанде. Аттан хандар Что баайы наскылаах Холобур оҥостор спортсмены. Холобур оҥостоллорум мировой да буолун. Урут урут мин бастаан оскуола сылдьаммын телевизорынан эти атынаар эмиэ кэпсиибин. Олох бу баар короче харахпар да. Урукку баайыт телевизор турар онно Дыгын оонньуута буола турар. Онно кимнээх кисиэдьилэр этэй? Уйбаан Бүллүүскэй таас көтөҕөн рекорд оҥорбута баҕалаах онно. Маннык гына гына биир атаҕыттан биир атаҕар уура-уура барбыта. Ол олох маннык баар. Например, миэхэ харахпар онно оо мин хаһан эмит оннук эмиэ телевизорга көстөхпүн эбэтэ дуу индия саныырта эс хантан индия курдук буолааччы оннук ити Уйбаан Бөрүскэйдээх Анатолий Баишевтаах онтук ынырык элбэх булаа биһиэхэ холобур буолбут дьоннор мировой даҕаны масштабтаах ити тустуктар да бааллар Оттон мин биир хаамай сөҕөр киһим ити Киракиримскэй тустууга бэс төгүлээх олимпийскай чемпион баар дии. Сыспа улахана Михаил Лопес диэн. Тоһороҕор Михаил Михаил диэбит курдук Михаил Михаил диэн Михаил диэн этэ дуо Кинини көрдөхпүнэ мин, например, эмиэ маннык холкуобай киһи туох даҕаны эмоция суох дьыалатын оҥорор, но олорбутун курдук олорор диэбит. Просто Итинник ити дьоннор эмиэ хайа эрэ момеҥҥа вдохновение биэрэллэр. Эрэ дальше. Отун хөбүлэр сиир, сөбүлээн сиир аһын осына. Мин Хаама хөбүлээн сиир блюдан ду. Мин бартын хөбүлүүнэн игинэ. Онно Бартын сөбүлүүбүн. Только ити урут-уруккуттан оҕо эрдэхпиттэн эт үүт аһы хайдара аҕыйаҕын например сиибин. Уонна оннук маннык сөбүлээн аһыыр аһылыгым именно ол оннура сиэхпин баҕарарым диэн Билиим охпалаах. Барытын сөбүлүүбүн, оттон онно сөпкө аһыы сатыыбын. Сөбүлээн хаама сөбүлүүр киинэн дуу, өйдөөн хаалбыт киинэн дуу? Хаама сөбүлээн өйдөөн хаалбыт киинэм это биһи ити мас тардыһыы туһунан киинэ таххыбытай Дьулуур мас-рестлинг диэн ону главный персонаж герой диэххэ дуу эмиэ бэйэм курдук Илэҕэдээн хаҥарар өссө маннык мас тардыһар диэбит курдуктар. Ол киинэ ханна эрэ мин ханнык эрэ проблемаларбын олоххо көрүүбэр ханна эрэ чугас курдук баҕайы этэ ханна эрэ. Ол иһин Ол киинэ дьэ постоянно өйбөр санаабар баар. Мастер буолан буола. Мин эмиэ Аа, мастер буолан. Чугас паа эмиэ эмиэ ити киинэ. Дэрэ. Тоннук курдук. Сахалар эн киинэбит буолан буолуо дии. Тоннук аа үчүгэй киинэ. Дьэ бу санан тус олоххор девиһиҥ туох диэний? Тус олохпор мин ханнык улахан ол девизтаахпын дии. Дивиһим хоқабыта. Туор маны берген кемере этиите гене лоққор холобура маннык туох курдук болор ду. Кемере этиите холобура жолбун анан салайтарабы нейдиэби курдук. Маннык диэн цитаталар бааллар. Оттон маннык Библияттан буллаҕа дьэ сахалыы переводтаатахха аты сэриигэ бэлэмнииллэр, онтон кыайыы иһин биир таҥара эрэ көҥүлэ буоллаҕына биирдэ кэлэр диэн баар, например. Эбэтэр киһи бэйэтин олоҕун былаанныыр, но хас биирдии хардыытын таҥара баартын салайар диэн. Итини, итини больше миэхэ чугас, итини наар өйдүүһэни сылдьабын. Спортсмен үс бастыҥ хаачыстыбата туох диэний? Итэҕэллээх буолуохтаах, дисциплиналаах буолуохтаах, толорумтуо буолуохтаах тренерин эппитин барытын оҥоруохтаах. Уонна хайа баар түгэҥҥэ тулуурдаах буолуохтаах, непоколебимай буолуохтаах. Туохтан даҕаны толлубат Оттон тостубат диэн ити наһаа грубай диэн просто туохтан даҕаны толлубат. Оннук эрэ диэххэ сөп буоллаах. Киһи атыннык хайдах даҕаны формулировкалаабат. Ити Ити биэс составляющий биир киһиэхэ баар буоллаҕына, например, кини тугу эрэ ситиһэн сөп дии Ситиэхтээх дии Дьэ, Дмитрий, кырдьык оттон чөмпүйүөн-чөмпүйүөн курдук көрсүө сэмэй майгылаах, тобуллаҕас толкуйдаах, баай тыллаах өстөөх буоларгыттан биһиги наһаа астынныбыт, наһаа сүрдүк киэҥ кэпсэтии буолла дии, Ариан. Оннук. Кэпсэтиэ киирэмин тугу вопростабын умнан кэпсэтиэмин. Ди шөба кэпсэтии буолла. Дьэ Дмитрий, биһиэхэ ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Оннуттан бу тус олоххор, спортивнай карьераҕар эссе, эссе үчүгэй буолан истин барыта эн олоххор тупсан истин уонна курутун барыта хатанан истин. Махтал. Манчаарыга дьэ үчүгэй киирсиини көрүөхпүттэн эрэдэбит. Үрдүктэн үрдүк таһымнар кэлэ турдуннар. Махтал. Саха диэн мэҥэ ат, саха диэн сэдэх ат, саха тыл.